Aki nos ta bayendo Panama pa asina representa Aruba, no solamente como pais pero como reina tambe, den e certamen di Miss Teen Panama. Mi ta hopi hopi excited pa forma parti di miembro di hurado tambe, pa experiencia y tin conexion cu e diferente reinanan, pasobra si nos a gana pero nos ta den diferente categoria y awor nos ta bay tin mas tempo pa spend time cu otro y tambe pa siña di otro su cultura, pasobra e Teen Petit Panama a gana e titulo Miss Teen Petit. Si mi a bay e Miss Teen Universe, anto akinan mi tata tin e titulo maximo di Teen Universe 2025. E ultimo pais cu mi a representa Aruba, well, mi a bay Miss Teen Spain, asina tambe como miembro di hurado, y mi a bay diferente pais pa asina modela tambe. Dus cu e titulo aki mi haya hopi cosnan nobo pa haci tambe. Well, mi wak aki pa aña kisas mi lo bay un otro certamen. Well, e Teen Universe a trece hopi oportunidadnan pa mi. Mi no solamente a bay como hurado na Spaña, pero sino tambe mi a bay New York Fashion Week, Milan Fashion Week y Paris Fashion Week. Dus mi ta hopi hopi agradecido pa tur e oportunidadnan aki, di pa por viaha rond mundo y pa reconoce diferente culturanan, pa papia cu diferente personanan rond mundo, traha conexionnan y siña tambe di mi mes. Well, despues di Panama, si, awor aki nos a haya sa cu nos ta bayendo e final di Miss Teen Cuba na Miami y tambe nos ta bay Corsou pa asina haya un rondleiding di con e Teen Universe ta wordo organisa na Corsou. Si, prome bia mi ta bay Panama, mi nunca no a bay Panama ainda, dus mi ta excited pa con esey ta bay ta. Si, mi ta tiki nervioso pasobra ya e hopi di organisacion ta bay ta einan y ta bay tin hopi hende einan, dus claro cu su nervionan ta bin cune, pero semper semper ora bo bay un caminda bo ta bay tin nervio den bo curpa, pero bo tin cu bo sa, sigui cu cara na laira y sigui cana y tene corona riba bo cabes.